पहली बार किया है जीवन में मैंने ये। भाई बहुत बहादुरी वाला काम किया। मैं इतना डर लग रहा था ना, बट वीडियो कॉल पे मैडम ने किया। सिंपल वाला काम किया भाई। थैंक यू। लाइथांजाक साननि भिडिअ क्लिप अब ससियेल मिडियाव मारखेनो भाइरेल अंगै दंगो। चलिजाक ट्रेन साकाओ खरकसा ब्रै साकुब्लुं सा केंना नायै लेबार पेन अंजागै दंखा। तै जेराइबो आसाइते आ जराओ केबो फानो बनो हेल्प ख्लाइया। तै आर जागाओ डक्टर रकबो मासाफानो गोरै। banchiri nani hingkang ke borok pal khlai banchiri mano phiaba kebo phano omohai hamya jarao bwskango agugui phailiya tei a jarao jotono wansugui sika o boroi hingkai o train no domlai siwano labor pain engmang tei bini logi tongo bwsai tei nokni borok oborok bo wansuka o gane gini kunu jagao pharnese hospital kroi train ni chain sotonoi train no bathagroi phano se ar jagao hospital kroi tamole khainai wana laijak jotono a jorao kablai suglai engui tongmani jorao no khoroksa sela nokjagai phaika abdud yakheba mutai kahai bo kuno doctor ya yakheba kuno borokni sinijak boya bo haike kosto tekto nugui tongmani no nugui sak kuno khlaimania rengya phano bwskango agui phaika agugui phai bo ar jorao nai phaika tei labor pain belaikino ongjagui tongkha sak kengna naiयै oborok nongmani yagulo online doctor bai consult khlaimano tabungni dino social media ni jugo obojotono saimano haikeno bobo saimanmani tongo haike bo online doctor no search khlaika tei aljarao khoroksa online engui tongmani bagui bobai consult khlaika video call tei bahai ke deliver khlainai oborok sunghorka tei step to step ayang phaisimbo khoroksa doctor burui sahorka obono tui no oslabo saimania tutui kirijak tutui khlaika tamani hingang ke jorao obrui no deliver khlaya hingke ar jagano bo bini domlai thanai bo tei bini bwsani manthon maniathong online doctor by consult khlai video call ni through tui bo banchiri nani chesta khlaika haike nasigi tongoi angya hinai tei online doctor bo step to step joto sawi tongkha bahaike tamo khlainani ba hinai abrokino ochola bini kok tuino step to step samung khlaika tei paithago o cherai no kaham kwrwngkheno acharioi naharka ochola belai kheno khushini ko jodi no bo jora tongsani omohaike bwskango nukjagui sahos phunugui phaya hingangke a jorao o train no tongnai labor pain engui tongnai boroi domlai khamo tei bini logio cherai tongo omobo langma chonani nangkhamu jorao omohaike nukjagui phaya hingke phia bapelai kheno kapal kaham o borok bapelai kheno bwkha kaham engui tongmani bagui bo omohai nasigi tongui manliya bwskango nukjagui help khlai phaikha bo khoroksa well educated phano bo doctor ya tei borokni kuno sinijak relative boya phia bo khoroksa human bini sago humanity tongmani bagui mo bo tini bwskango agugui omohaike borokno maya nangui chuba phaikha saiman ya khlaiman ya kuno sia tutui no doctor sokni through tui mongni chuba mongni through tui tini bo khoroknoi ni langmano muthangui naharkha tei cherai deliver khlaibai mani yagulo bo khorang kle tuti saka ang belai kheno kirikha ajrao phiaba ang kuno phan mania phano ang chesta khlaimani yagulo success wngkha hinai o deliver khlai tongmani jorao belai kheno bwkha kleijak amo haikok rok sakha tei boni nokni family ni borok rok tei o burini bwsai tei bini buma song belai kheno bono hamsaka matai kahai ke bono khulumlaikha a jarao borokni nokni borok oslano hambairi bo rwbaya omohai borok mang duniao hingangke bwsakse tongthotok naithotok wngkhamu tabungni jugo jesapano gorna gotika hingke suppose from di lamao phano accident wngui tongkha hingke bo chubamung nangui tongo bini logi kebo kwrwui borok ar jagao joto rubiwi naijak phiaba bwskango agugui kebo phano chubanai kwrwui
tei video sangnai mamangse kwbang asani no all patient accident wngwi serious condition o klaijak ro to borok naisani no photo bo sani no langma chonani nango jodi no omo kahai borok tongwi tongkha hingke omo kahai ke borok hajar hajar theinani nanglakhamo omo hai kwbangma jagao no nukjago jekono road accident ewa ke bagot nagot hangke poila mobile tiklai se video jagrao aboni yagulo aroni bisingo borok kaham kangke ambulance rok no inform khlai reo ambulance rok phaiyi borok no rescue khlaiyi tlangmani yagulo se thangnani thangya tei asani jodi jora kom gangke thayo eba kheba lamao tlang sani no lai thango jodi no ar jagao mobile tiklai video khlaiya karoi o je chubamung nangui tongnai borok no jora tongsani chubakhe hangke baksa baksa borok theinani nanglakhamon omo hai chung kwbangma jagao no nugui mano tei thangnai video o jwel dewarma Uttar Pradesh o poroi tongmani ar jaga no hostel tongui koktomani bisingtui saimankha hostel ni no kaisa ar jagani ban tongo ar jagao tukuna thangtani wono tuyo kulugui langma chokha hinui koktomani bisingtui saimankha tei bini logio tongo khoroktam eba khorokbrwi o clear khlai saimanya phiaba ar jorao borok bo tongo maybe borok swim khlaina ringyana abagino kharui thangbaika phiaba jora tongsani kharui borokni hostel authority eba kheba hostel warden rokno inform khlai kangkangke borok phai jora tongsani phai banchiri mankhamo phiaba omo hai nangkukmani chubamungo chubaya nangkukmani samo khlayani bagino omo haike borok komornani nango tini hayo jodi no omo haike logi logi khaprumui hostel authority eba kheba warden no inform khlai kahangkangke tuyo kulugi tongkha hinui tini banchiwi tongkhamo hingke norokni opinion bahai comment section thangui comment khlai salaidi।